en las profundidades del océano, donde los corales brillan como joyas y las burbujas suben juguetonas hacia la superficie. Vivía Pipo, un pez azul diferente a todos. Mientras el cardumen se deslizaba feliz entre las corrientes, Pipo se quedaba pegado a una roca, con cara de fastidio. No quiero nadar, gruñía, cruzando sus aletas con firmeza. Los demás peces reían. Pero si eres un pez, decían entre risas. Pipo los ignoraba. Sus sueños estaban más allá del agua. Quería caminar, volar, lo que fuera. Solo sabía que mojarse le parecía una tortura. Una vez, Pipo saltó tan fuerte que cayó dentro de una concha vacía. Esto sí que es mejor, dijo satisfecho, pero la concha terminó hundiéndose. Otra vez, intentó viajar montado sobre una tortuga marina. Sin embargo, la tortuga se sumergió sin piedad, dejándolo empapado. Incluso Ernesto, el cangrejo gruñón, le advirtió: sin agua, acabarás más seco que alguita al sol. Pipo, terco como era, no lo creía. Hay un mundo fuera del mar, exclamó, señalando hacia la luz del sol, que se filtraba entre las aguas como un imán. Un salto hacia lo desconocido. Decidido a probar su teoría, Pipo nadó a regañadientes hacia la superficie y saltó fuera del agua. Por un instante, sintió el aire fresco en su cara, pero cayó de nuevo al agua con un plop. Un pájaro que pasaba llamado Lolo lo vio y se rió. Un pez volador se burló. Quiero ser como tú, dijo Pipo con entusiasmo. Lolo negó con la cabeza. Tú necesitas agua, yo necesito cielo. Isla Vira, pero Pipo no se rindió. Si no podía volar, quizá podría caminar. Recordó las historias sobre peces que escalan montañas y sus ojos se iluminaron. Pipo saltó a una roca fuera del agua. Por un momento, sus aletas lo sostuvieron como patas, pero una sombra gigante lo cubrió. ¿Era un monstruo? No, era una gaviota con ojos brillantes. Un pez fuera del agua. ¡Qué banquete!, rió la ave, abriendo su pico. Pipo cerró los ojos, esperando lo peor, pero de pronto algo lo empujó de nuevo al agua. Era Vero, la tortuga. Niño, tu terquedad te matará, dijo, mientras lo alejaba del peligro. Sin embargo, Pipo vio esto como otra prueba de que el mar era un lugar peligroso. Esa noche, conspiró con Coco, un cangrejo cojo que también odiaba el agua. Hay una cueva seca tras el arrecife, susurró Coco sin saber que estaban entrando en la boca de un pulpo dormido. Ambos se adentraron con sigilo. Pronto, el pulpo despertó, y sus tentáculos se enroscaron en la cola de Pipo. ¡Ayuda!, gritó. El pulpo, Tinta, resultó ser un artista frustrado que pintaba con su tinta. Aunque los liberó, pronto comenzaron a aparecer manchas negras por todo el arrecife, enfermando a los corales y a los peces. Es Tinta, está envenenando el mar, lloró Sabia, la estrella de mar. Pipo se sintió culpable en su terquedad. Había empeorado todo. Decidido a arreglarlo, escuchó el consejo de Lolo. Solo un pez que no nada puede llegar donde nadie más. La solución está en el volcán submarino, pero ahí el agua quema. Con valentía, Pipo se preparó con una armadura de conchas y algas resistentes. Sumergiéndose en el volcán, esquivó chorros de lava hasta encontrar una perla brillante, la lágrima de Neptuno, la única cura. Al tocarla, algo cambió. Pipo emergió con escamas doradas y una cola humeante, transformado en un pez de lava. Cuando el doctor Crocken, disfrazado de pulpo, apareció para atraparlos a todos, Pipo usó sus nuevas habilidades para salvar a sus amigos. Sin embargo, en su acto heroico, comenzó a convertirse en coral, sacrificándose por el arrecife. Los grandes héroes se vuelven parte de su hogar, susurró Sabian, pero antes de que esto ocurriera, Lolo y un ejército de aves secaron sus escamas justo a tiempo. Pipo descubrió que ahora podía respirar tanto en agua como en tierra. Soy un pez, ni algo más, dijo sonriendo. Un año después, Pipo fundó un reino híbrido donde peces caminantes y aves submarinas convivían en paz. Incluso creó una escuela para inadaptados, donde seres únicos podían ser